Ntate Masangani keng ntho ka jone ntate we atamela o tlo mamela a o buti wena motjha atamela hona ka jeno o tlo mamela a kwa atamela o tlo mamela ha re bua ditaba tsena tsa bohlokwa ntate wa ka keng ntho e le maditseng monna re le maditswe keng re na le maqeba re imetswe banna ba imetswe ka ntle ka montate Motaung banna o ska ba bona ba tsama strateng ba kentse dihlo ba imetswe o last number ha ba tsebe ba llela kae ba imetswe ma re tshepa modimo ibile ra moleboa a o fa pono ena ya utlisa lenaneo lena ka ra setjhaba bua monna ntate Motaung ha o tsebe ro fodisa mimia e mekae ka lenaneo lena re a leboa ngwaneso jwale ntho ya pele ntate Motaung e le maditseng monna e le maditseng motho wa monna bophilong ko lahlehelwa ke situlo sa hae ka ra motse wa hae ho lahlehelwa ke situlo sa hae ntate Motaung morena o mong le o mong kingdomong ya hae ona le situlo se sa dulweng ke mang le mang se dulwang ke morena ha o ya khoto hona le situlo sa judge ha se dulu ke mang le mang hai last number situlo seo se bolela hore even in the absence of the judge or the absence of the king presence ya hae ya utlwahala le ge yena siyo hoba situlo sa ha se dulwi ke man le mang thata kore bontate ba lahlehetswe ke ntho eo malapeng a bona ha ba siwa bayo re hloka bontate seriti seo se kgutle sa maemo a stulo ka ramotse hore la o seyo ho kena moeti ntate Motaung ba o jwetse ba re ntate Motaung mona ha o dulwe ke stulo sa ntate wa lelapa sena ke mo ntate a dulang teng mona ke mo ntate a dulang teng ke mo matla a ntate a leng teng ke mo presence kore boteng ba hae bo mona ntate Motaung a Roma ya hae monko wa hae o mona o temo la karia di traka a tsamaya country to country mara hona le khona ya sofa e anang le yona ana le stulo se anang le sona la se yo maroteng bothata bo boholo o re bona re le tsena re imetswe re le banna lahlehetswe ke situlo malapeng ha o lahlehelwa ke situlo re udiswa re tla re ona o fihla lote mona ke situlo sa ntate wa ntlo le ngwana no tlo ke sa ntate sa o dule mang le mang re hola re tseba ntho eo le plate ya hae mo a jellang teng ntate Motaung presence ya hae ntho e etsa hore isithunzi sakhe ko seriti sa hae se dule se le teng ka mehla ka rantlo la lo fatela bana ba hae ntho eo e lahlehile banneng ba bangata ha ntho eo e fetse o lahleha ntate Motaung ha ntho eo e lahleha stulo sena se sutha ke la ka situlo ha se sutha ha situlo se sutha ho lahleha control monna o lahlehelwa ke control over mosadi wa hae o lahlehelwa ke control over bana ba hae o lose control at all the cost hobane stulo sane seo sa hae jwalo ka monna jwale se suthile last number ntate wa ka ha stulo se tsamaile a lose control ho qala ho etsa la rata se lapeng ha stulo jwale se wetse kwana ntate wa ka voice ya fela ya ntate Momamedi o mametse le CDFM lenaneo ke bua monna ke tsama le last number motsotsong wa jwale ba bangata ba bile ba re ke wa fa Dr Masangani ke na le yena ka jeno Anthony Makhetha o re ke le mametse ka Bloemfontein Thando Thato o re ntate ke tswile ka kerekeng ke dutse koloing ke mametse le CDFM Senzo Konyana a re ke dutse le lona ke mametse a ra o Masangani ko shebile nna ke ka mona ka Fentesburg Susan Mahloko le yena re ke na le lona mona ho ranke ka mona ka Virginia montshentsenga a re wa fa wena mmatlitsitsi wa mofokeng ka leribe Lesotho Edwin Moeti ke mametse ke kerekeng tate Thuso ke tswetse ka ntle ke mametse le CDFM ke tsibile ka nako ena o tla ba a le teng ntate a ka tlo bua le rona banna yes jwale o re re le metse ha
tlo se lahlea sa monna ka tlung ya pele control ya fela ya monna ha huduma bana ya fela huduma mosadi ya fela kotsi ke ena ha e fela control mosadi jwale o lahlehelwa ke position ya o tseba title ya hai hey ha fela ntho ye Ntate Motaung yes ya fela ntho mosadi o phahama jwale o lahlehelwa go tseba title ya hae ha title e fela mosadi ya gone differentiate difference between a wife and a woman. To become a wife Ntate Motaung ase man le man a qualify go ba a wife go ba mofumahadi ase title ya man le man. It's not even a title but it's a calling. go ba mofumahadi gore jwale o re mona mothenwa ke mofumahadi wa ka my wife. Yes ntwase ke pitso wa bitswa ke ntwe jwalo ka office go ba wife ke pitso ke office Ntate Motaung o mo office nyena mitšhini ena kwena o tsebang e tobetswa kae le kae e tshwarwa kae le kae ha o ya adverting nna o ka mpea ka mo ke tlo senya ntho tsa magola o tla hloleha mosadi o lahlehelwa ke taba ya o tseba hore ke office ase mosadi o mong le o mong o bileditsweng go ba ka ra office ya bofumahadi because ha mosadi a bitswa ka officing Ntate Motaung ho nka mme o ikutlwisisa ho nka mme o sa nahaneng o etseditse monna favor ema ona temo ha mosadi a bitswa ntate wa ka a bitsetswa kantorong ena e kgolo ya kore kantoro ne re buang ka yona wena motho motle o se ka re ke lenyalo ke bophelo jwale yes ha etsetsa monna favor toha impa ha o lahlea control ka tlung mosadi eno a lahlelwa ke position ya hae o nka hore o etseditse favor o nana o etseditse favor and ha tsebe mosadi ono wa fa ntwana ke ona ke tlotlo e modimo a mo fileng yona le badimo ba mo fileng yona office yena office ena e tshware department tse pedi because ka office ena Ntate Motaung o twa Bible e re ko chapter 3 number 7 ya buka ya Pitori e re lona bontate treat basadi ba lona le phirisane le bone hantle hore merapelo ya lona e ska sititseha modimo a gone le araba hora hore motho wa mme as a wife of mfumahadi o tshwere power e ka etsang hore thapelo ya o e disturbege mosadi enwa ke miss call wafa hey last number orange mosadi enwa a wife o tshwere power ya go temperana le dikopo tsa thapelo ya hao hore modimo a ska di araba the moment o le monna sa mo treat hantle Bible e re chapter 3:7 thapelo ya hao e ka tswe sa utlwahale modimo a ska ya ka mantswe ma ke tlo bua ntho ena ha Bible e approve power e office ya mosadi mofumadi a itshwereng lenyalo ho bolela hore yena mosadi ona ona le power hape ya hore a temperane le sedimo sa kwa Motaung se ska utlwa Motaung kore se sokole o lahlelo ke network jwang Ntate Motaung because mosadi ona o tshwere o mamele ka bo yene a le mong o gona o tlisa generation tse pedi di kopane di be ntwe lengwe o gona nka madi ya go bo Motaung a nke madi ya go bo Mokwena a tla go yene a le mong a kopanye a etse ntho e lengwe power e mme a itshwere mo office ya bofumahadi hallelujah o reng jwale jwale ha tshwere matla ao ka mantswe a mang bontate kae ntho tsa rona di kopane ka hore re ba treat hantle kae badimo ba fatshe le bona ba na le bothata le rona ka hore temperane le ntho
e manufacturile di roots tsa ko ha Motaung, di roots tsa ko ha Mokwena. More favor and power is citing ya office eo. O mametse Lesedi FM le naneo ke e bua monna mo mamedi motle ka nako tsena re a tshisa e tsa bonnete ba hore o dula o re mametse re ke hate hanyane mona. Yes. Ha re tswele pele ntate wa ka ha re ka kate jwale ntate Tau ha mme o molo o mo a ka tseba matla a tshwereng a ka fa ntate position ya ha mamela he ntswaki le sawana a re ntate Thuso ntate Masangani o bua nnete ke nnete nthweo ka le ba wena le tswa a re nthweo a buang ka yona ha hlalosa ditaba tsena o bua nnete mahloni thapong yena o ka mane ka Bloemfontein o dutsi le rona ke bona le Nomadingi le yena a re ke mametse Lesedi FM e mong le yena a re nna ke tswile hape ka kerekeng ke bitswa ke motswalle wa ka hore ho be phapusi ya kgaso ya tša batho ba tswa ka dikerekeng ke bothata ya ke bothata bua le nna jwale ntate wa ka bomme ha ne ba ka tseba matla ba tshwereng kane ba sa behave the way ba behavang ka teng bomme ho khore o itsebile nthwena hore o be mofumahadi ke pitso a se bona ka ofela ba kgonang ho kena pitsong ena pitso ntate wa ka ha se kgetho ntate wa ka motho sa tsebeng hore nthwena ke pitso o itshwere hampe fela ha e honor ha hlomphi office yena mara ha ena ka tseba power ya jwale ntho ya boraro e le maditseng banna ka o fetisisa ho botla ntho ya disrespect bontate ba sa hlomphiwa ntate Thuso malapeng a bona tlhompho ile ka o fela ha o kena mo ntlong ya ha o tsebe hore moshanyana or kwena garden boy ha o sa utlwala a ke re value ya stulo e tsamile boleng ba stulo ha bo sa exist ha o sa utlwala la o kena ka tu presence ya ha wa isa utlwala ha isa counter at all hai man mare kotsi e kgolo hore stulo se tsamaye se boleilwe ke manager ono tshwereng office ke la ka manager o tshwereng office wona yes because ke ene the administrator to control things to balance kena atsebang di petty cash kena atsebang di journal mariano ha sa balance di journal tseo tsa family o le matsa ona ke o jwetsa ntate Motaung mamela hantle mme ha qala sa hlomphe monna ka tlung bana ba monyatsa hamme a ka qala a ska hlompha ntate a sa bontshe hlompho ntate o monna hae a sa bontshe hlompho a o tella o nyatsa ntate wa ka huile fela jwalo huile mme mo lente mo mametse hlokomela mantswa wa ntshang pela molekane wa hao in the presence ya batho in the presence ya bana ba hao o mametse Lesedi FM le naneo ke e bua monna motle mona ke tsama le Dr Masangani re bua tabena re aha monna re phahamisa monna Obahlala phansi yebo baba awusuka siyasontweni manje Wahlalwa phansi awusuka
Ausoga ai Dr Motaung ke le mametse ke le ka hara dikobo ebile ke a phahama o ke le ba wena dipuo di psemo le nteng le wena ke le etso le wena tankiso ka bedi di kele di motshwane ke le bo hle boitimelo re le bo haholo ore mosadi ha sa tella monna a monyatsa a monyenyefatsa a bua le yena jwalo ka ngwana o kopanya monna hloho kopanya monna hloho o yetsa monna a shwe antse a tsamaya wa shwa o le monna o ntse o tsamaya completely and ntho eo e tlisa monna mo maemong wena Ntate Motaung enga e bateng o ya qala monna o ya kwata jwale o ya halefa jwale wa halefa yana ho halefeng ha haye Ntate Motaung ha no bua o tlo bona ka di expression tsa ntho tsa hore a betsa mosadi dilo tseo ke di signal tsa ntwena entse itutetse e pakellana ka entse pakellana go yena monna tatwaka entse pakellana yano batho ba tatela ho blame banna hore ba abuse basadi GBV ha ba tsebe hore ntwena hona le ko e qadileng teng stulo sa motho se lahlile stulo sa ntate se lahlile monona sa utlwala ka tlu velu ha isa le jwale ntho e tsang stulo sa rona bontate se lahle ka tlung hobane ke rona jwale ba tlameha hore ba etse di stulo sena se ke sa lahle Dr King ntate waka ntho e etsang stulo se re se lahlehelwe ka tlung le bana jwale ba le bana ntate waka rona re le banna ke batla o nkutlwa hantle re lahlehetswe ke ntho e reng ke ho balance ha monna a le tshimonya Eden ditaelo ha di a fiwa mosadi di fiwe monna mandate o filwe monna mandate kwa monna mandate o filwe monna but monna anna bohlatswa aba bohlaswa monna fetso nna bohlatswa mosadi o kena ka ra kantoro ya mandate le monumento o asa o balang diphoso di a etsahala monna a lahla mandate wa ha lahla mandate ha lahla mandate ke mang ya setsa tshwere control jwale ke motho ya sa fiwang script sa hore ntwene drive wa ka e tsamaiswa jwang ntwene tsama ka mogwa ona
ha ke re yalo ntate Thuso ntho e resultile hore ha ke re banna ditulo di a lahleha kore re end up re na le banna ba ile hore re jala peu mane le mane e end up ngothi motho ke single parent. Generation e holang e tla ena le mathata already. It's a problem. Hona le mantswe a mang a o fetsang wa bua ke kena mona. Awa bua a ke khoutele mo mamedi. We said don't let someone else to create a world for you. Ha. When they do it, they will always make it look very small. Bua. Ai, wafa. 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 Last number. Jwale monno la hlahetse ku I create land. Le fatshe. A dumella hore a create Mita ba mo create land. Ba limita. Yanong aba le limit fela ntate. Ibile ba o manipulate. But let's set the terms and conditions. Because it's not something ideal. You allow people in front of you. So anger in nothing. Banna ona jwale ba kwatile ba bitter. Banna ba khalaga because of positional ahlile ka tlu. Stulo se tsamile banna ba depressed ntate Motaung bana le depression ngata ntate Motaung nka koloi ya hona jwale ha o chase o kene ka relegation o lo fikela khona nyanele ke banna ka dikhula beke ba dutse mo ntle mo o kratshisa nyamotle tse banna because banna they don't have a seat in the house ba iketsetsa ditulo diphapong ba iketsetsa ditulo dikhoneng ema ona te more ya mabenkeleng ya latelang Manka swipe absa visa card ya ka hore ke fumane karolo ya ka ya 100 million rand kontane ya hle karete ya hao e etsa jwalo abuti na hape nka swipe hore ke hape enngwe ya dikoloi tse 10 hantle fela karete ya hao e etsa le seo yo erekete ko bone wena mo ngwaneso tshidi matlala are the royal family ere ko bone pale sa Lucy lwena Chantel Swart ere ko bone Karabo K Meya le wena o temmono pale sa wa mokgele dumela ngwaneso ke le bona kwa mona go le Sedi FM le kene ka matla ho bua monna sure o utlwa he jwale ke re ke bone monkeno a kena Lerato Kadi Penelope Mafura le yena o ya kena Penelope le yena o ya kena le yena Penelope o kene kwano mona o kene ka matla ntsheng o kene aranta te Masangani ke na le wena ndwale ntate le bua nnete jwale le shia meya mokhwebu selwane Lerato Yvonne Mothusi mo le wena ntswa ke mamorate wa Thailand mmapalesa ke o bona sibusiso Sara ba kena yes ba kena re bua jwale re bua le banna yes sho hey o thata ona jwale ka jeno ke banna khore ke dintwa re a lwana malapeng ke dintwa ha hona khotso ha hona ka re modimo ka re thusa re ke re tlise khotso re tlise peelano le lerato ya ngwana mme ho setse fela mo mamedi re akakata ya ngwana mme ntate wa ka eke ke bua le basadi jwale ke bua le bomme once o sa etse ntate yena fumane stulo sa hape ka tlung o lo iketsetsa sone ka ntle a ke ipe hantle ntate Motaung wena mme etsa hore stulo sa ntate se khutle khutlisa stulo sa ke ntate mosebetsi wa hao o moholo because ha o bona banna ba tletse ba batlana le stulo mo motho a ka fumanang khotso teng ntate wa mo motho a ka fumanang phumulo ke teng sone stulo mo motho a ka reng ka ikutlwa ke le betere ka ikutlwa ke phodile ka ikutlwa ke le motho ha wa fa last number last number mo senang dikomano teng yeah ke ntho e monna bomme a ba khutlise fela ditulo tsa bontate
stulo se khutle mofuthu o tla ba teng mofuthu lerato le tla ba teng enngwe e kgolo ntate Motaung e lahlehile mo banne re lahletswe ke lerato ka gore mandate-ile gore ratang basadi ba lona jwale bothata ke bone nowadays ha o ka bontsha o rata haholo o fetoa sethoto man a ke utlwana ke hey ka ke mo skolo imo how expressa lerato la hao mothong wa mosadi banneng ba bang le basadi banneng basadi ba o hlao ka ro sethoto nako ntse re phela ngo tsona o qala o thi o jisitswe jwale o qala o thi o sentse na le tlasa phehla jwale o sentse o qala dipuo tse reng o gogua ka nko jwale yeah monno la hana backbone once you express your love o setso le semmaumau pela batho ntho e lahlehile ka lebaka la ntho ya hore stulo ka jeno le banna ba mamela hohle ba mamela mang kapa mang ntate wa ka hora khona banna ke bana ba ntsheya ba re ke segole ha ke rata le lapalaka banna ba ntsheya ntate Motaung o ntso bua jwalo nka fela e ride fela o chakele freitaha o go kene fela maybe papong e itseng fela o shebe happiness e banna ba nang le yona monna tsia lino le la ko morao le bone a tseba se iketsa ska tsebo re iketse ho le monate ho yena a feel hore I got my chair I'm in charge mo ke lente ntwa hayo malape ha fitla ntlong o bodutu ntate Motaung because ntwele a ipatletse nyone ka ntla hayo ka tlong hey e lahlilwe ke mang yey bomme tsebang office ya lona le khutlisa ditulo tsa bontate le ba fe the royal position ya bona dintho di tla ba hantle se lahlehile re imetswe ntate Thuso na hanyane fela ke botse mona Dr Yes. Masangani ke botse mona yes na taba ena ya stulo sena re ka qala ho iruta bana ba rona ho tloa dilemong difeng ho tloa a le monyane kwana ka parelwa hore stulo sa ntate ngwana ka tshwantse be stulo se tile ya re ka qala neng ntate Motaung ntwa stulo ena le sephiri ke tlisa le ho wena dilemo tse o leng ho tsona o hotse o bona ntate wa hao o treata mme wa hao jwang o hotse o mmona o mo hlompha jwang stulo sena le characteristics ya di values in the family ke bohloko ba stulo sena le order of the family yes stulo se re ha o iketsetse boithatelo mo sen hona le order hona le tsela e re tsamaiswang ka yona ha o iketsetswe boithatelo mo there is a president in charge in the house o tshwanetse a finalize dintho a se hamaskita sibhekane mo last number nomoro ya o qetela a nomoro ya o qetela ka ipipita ya hana wetsa ngwena jwale ke ntho e le re hola re ntse re shebile yano stulo ha ntse re tla re hola se re rutile hore re qale re practice re demonstrate position ya stulo ko di mantlwaneng o etsa koloi ya trata o ntse ikentse ntate hore ke a thowela jwale mme o nka scaftile ka koloi ya trata nyana o ntse o betla mo mme lena practice position ya bo wife ka mpopisi nyana anke mobu o mixe le metsi a etse papanyana entate ho no lokisetswa ntho ena ya stulo le position ya calling ya mme bana ba tseba ba holo ba rona hona le ko re diletswang teng metaphor le format yeo ha e saleyo format ke eng ba tshemba rona ona jwale ke monate ene ntho eo wena ntate Motaung ke o jwetsa ntwele ya hore o holo ntsetsa dikoloi o etsa o sebetsa ine o ruta yo bontsha hore creativity ntate Motaung creativity it was building certain aspects who wena so that your man when you grow up ntwena ya trata koloi o tshwanetse o drive ya tota jwale o sebetse ka thata o nne a thinker
o nahane out of the box. Ntho eo e ne bona lo ka re nyane, but it was a huge thing. At least a picture ha o le monna tshwanetse o tlwele mme o ntse re ke a thowela jwa o tsama o ye ko lo batla dipatsi o lo thunya dinonyane. Ha o gutla o thowetse jwale o setse o bea motlu o setse o ruta monna wa provide. Jwale ntho e kgolo ntate Motaung ke tsone ntho tse lahletseng batho ba banna. E nngwe e kgolo e re le maditsweng ka yona ke ntho ya false accusation. Leshano Ke ba le banna ba tletse tronkong ba tshwaretswe ntho tse seng nnete. O dumallana le motho ha le qeta ho sano thenile ditafole. Batho ba ekelleditswe ntate Motaung. gobane ka jeno batho ha ba sa tshepahala go re batla o be jalo batho ha ba sa tshepahala. Ntate Motaung ke bothata. Ba jalo o qetela o sona le nthweno ka pelong ya gore motho ena ke sebetsa lena ke yena o sa mphetogetse ka jeno. Ntate Motaung Ho tshepahala bothata bo boholo di-institution mesebetsing banna ba ithatisa diboso ka mabitso a batho ba bang. Ho buiwa ba bang hampe hore ho atumele nna. Banna ba lahletswe ke ntho ele ya creativity ya ntho ono qeta o njwetsa yone wena ntate Motaung ya hore a ke ska limitiwa ke system. A ke leke o bereka outside the box of the system. Yes. Amen. And hanka leke o bereka outside the box of the system. Kore ka mantswe mang ha ke tlo tsama ka ntho hore impossible. Ke tlo tseba hore ke le monna ke bileditswe go zama. Yeah. Like sena mosebetsi ke le on 45 or 50 years ke bona hore ha ona plan ke etseditswe hore ke etse plan e be teng. Ke etseditswe hore plan e be teng. Ene ke nahane haholo ntate Motaung a position a stulo tsamaile le kelello ye inotlela. Ha position e tsamaile ntho tsotlhe di a freezer. Ke bona bothata. Ntho engwe ntate Motaung ke o nna le mme o sa o filising hore o monna ka tlung. O dula le mme Ntate wa ya etsang hore o ske wa ikutlwa hore o monna ka tlung. Ntate Motaung manyalo le di-relationship di kotsing ka batho ba ileng hore ba mo for dintho tse o nang le tsona seng for wena. Wa fa Ha ntho tseo di fela le lerato le fedile. ha ntho tseo di fela. Re hloka bomme ba tsebang hore lenyalo ke pitso. Ba tseba hore sizofa silahlana. Ho le nzima, ho nyolosetsa, ho le thata. Ke nkile kana. Dr. Eleshuma metsotso na jwale pele o ra Eleshuma le metso mmedi o mametse le Sedi FM ke sonta bekeng le nnaneo ke lena. Oh. Yes. Bua monna. Yeah. Bua monna. Oh yes. Ntate wa ka re a kwala jwale mantswe ba o qetela o reng ho ntate a phahame mo wa lenteng o reng ho yena ngwaneso. Ntate Motaung mantswe ya ka o qetela o motho wa monna ke hore ya o qetela re lahlehetswe ke health ya rona, Bophelo ba rona. yeah. Bophelo Monna ke boitekanelo. Re phela ka dipilisi ntate Motaung. Shukiri ke ene ke ntse letsoho. re phela ke di high blood re na le mathata ntate kelello e sebetsa ha boima. Ntate wa ka
nako nngwe jwalo ka re tšho monna o dutse bona jwalo a ke na le mosebetsi Dr Masangani ke dutse tjena ke na le mathata ke na mosebetsi go thata ka tlung bana ke bana ha ona letseno ha ona tšhelete ha iyo bana ke bana ba ntšhebile. Ntate wa ka ntho ke tlo e buang ya o qetela ho ntate ya mametseng qala o kene ntho tsena tsa di men's forum kopana le banna ba bang o ko bue le banna ba bang kopana le banna ba bang dimbizo tsena tsentse di bitsiwa etsa o kopane o bue le banna o ikwalla spacing sa hao o bue le banna hona le ntho engwe hore nka tswa ke sa ofe mosebetsi nka tswa ke sa ofe tšhelete mare mantswe ana le matla au bulela ntho engwe eno sa ilemo au phidisa ntate wa ka antse letlapa le galo le jere dilemo o bo shebo re man ha le bontate Thuso ba gonna o feta mo nna ke tla hlolwa ke ntate wa ka ntwe yonke yo be o dimo tlo re no man ke a yema ndoda zimele nawe ke one ntwe ke re bontate abatswe di khoneng tse be ikwalletseng o tsona hlahella ntate wa bitswa di khona ka ofela di imbizo bue le banna ba bang o ko utlwe banna ba bang ba re utlwe le mathata utlwe ditaba tsena ka ofela ntate Motaung ya ntate bue le ntse lena le ke reng mo bontate le ke kwalang ka lona ha o le monna o setse o fihlelletse nako re na le problem ya hore ha re kopa o re rapela re kentswe kelelo hore tshwanetse re lo batla mosebetsi tshwanetse ha o rapela o le kerekeng o rapelle tšhelete. It's a wrong mentality. Ke batla hore mo batho today when you pray you must never pray for money but pray for the idea. Ntate Motaung idea ke yona e tlisang tšhelete. Ha idea e le teng e nna jwalo ka star e attracta tšhelete e tle. Ha o ka nna le idea ona jwalo ya ntho e itseng bona ke kopo tlo swipa di mata tsa mo station ke reke motšhini ho nne le motho tlo kolmakang a sege machine ke idea be idea eno yona kelello yona ye e ka o phidisa mo mamedi re kwala ntate wa ka ke a tseba hona jwa le bile o ntwetsitse hore le kereke mane mosebetsi ko moholo the royal family ke leboa hana ha bua kana ko tsohle jwalo ka batswa ba tla kerekeng hona jwale ba ilo mamela jwale e Hamilton yes ka mo number 9 Levy Street Street mo toropong mo pele ga Econo Food Mall ke mo le rapelang teng mo le buang ditaba tsa modimo teng ntate wa ka ke o taba ke a le bona ntate ntho kena e se